Ay, Chuchito, Santa Purísima. Como que me van a robar. Ay, Dios mío, estos majes se devolvieron. ¿Y ahora qué hago yo? ¿Será defenderme con el taladro? Quieto, ahí vale mía. Estoy buscando una obra acá de construcción que quiero trabajar en la rusa. Yo pensé que me iban a robar, ¿ah? No, nada. No, y estás hablando con el maestro de la obra. ¿Qué es lo que necesita, mi vale? Cuéntame. ¿Maestro de qué? ¿De matemáticas? No, maestro de obra. Echa para acá, ven. Esta dirección queda como por allá. Uy, yo pensé que me iban a robar. ¡Ey! ¡El taladro! ¡Ey! ¡Los costeños no somos así! ¡Mi taladro!